Assalamualaikum teman-teman, Sobat Amo, jumpa lagi. Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan sehat dan senantiasa menjaga kesehatan teman-teman, Sobat Amo. Hari Minggu seperti biasa Amo anting tulalet di belokan Cidolog. Kali ini sudah ada satu bis Arjuna apa tadi yang lewat. Alhamdulillah kita lanjutkan teman-teman dengan 20 menit pertama. Ada lagi teman-teman. Yo. Terus. Yo, Bang. Terus masih terlihat cukup ramai teman-teman minggu hari ini tanggal 1 Desember 2024. Sudah ada 2 bis besar yang lewat ini. Ayo terus ada 2 bis besar yang lewat dan 1 bis kecil. Belokan Cidolog teman-teman seperti biasa nih. Ayo. Sebuah ras model baru. Terus alam. Ayo. Terus. Sepi, lumayan sepi teman-teman. Kita dengarkan apakah ada sinyal-sinyal dari selatan atau dari utara. Sepertinya dari arah selatan ada mobil cold diesel truk. Oh iya betul. Di sebelah sini juga ada cold diesel truk. Hati-hati Yo, dengan mobil dengan bumper bagus. Kosong. Ya.
sepi kembali. Sawah-sawah di sini sudah mulai ditanami kawan-kawan, teman-teman. Hati-hati, terus daerah licin teman-teman, ini belokan yang sangat berliku-liku. Sampai sana juga terus berliku teman-teman. Ada suara-suara mobil besar teman-teman dari arah selatan. Fokus. Mobil apakah gerangan? Belum terlihat teman-teman. Belum terlihat teman-teman. Tadi ada suaranya, ada getarannya. Belum terlihat teman-teman. Sepertinya masih di belakang. Ini karena jalannya belok-belok sini teman-teman. Cet tuh sampai sana tuh. Jadi suaranya lurus. Sementara jalannya berbelok. Kita tunggu teman-teman. Apakah ini? Udara masih enak untuk dinikmati teman-teman. Masih bisa bertahan. Kemana ya suara bis tadi? Suara kendaraan besarnya hilang teman-teman. Kita dengarkan lagi teman-teman. Mobil elep teman-teman, gemuruh elep tuh, betul. Terus buah mangga teman-teman, gede-gede. Ada juga buah mangga teman-teman tuh, bergurayot. Nih, suara apa nih? Nih. Ini seperti knalpot swoosh. Serigala nih apa nih? Kita tunggu teman-teman. Nih, suara mobil apa nih yang knalpotnya ini? Apakah ini mobil seperti Grand Max? 300 teman-teman, knalpot swoosh. Mana tuh knalpotnya? Kayak knalpot model swoosh atau serigala nih. Nah,
Ada toilet teman-teman. Ada toilet teman-teman. Nih bunyinya. Ayo. Ada toilet teman-teman. Nah, makin ke sini. Mudah-mudahan sini terus berbunyi teman-teman. Wah, sepertinya konvoy teman-teman. Teman-teman, sepertinya konvoy ini teman-teman. Wah, gede milik teman-teman. Ada batu teman-teman. Bunyinya teman-teman. Wow, teman-teman, hari Minggu ini mudah-mudahan berbunyi teman-teman. Belokan sana teman-teman. Ada suaranya. Kan? Ini Lexio. Silahkan dulu ke depan. Wah, berhenti teman-teman. Aduh. Berhenti, teloletnya berhenti teman-teman. Bunyi lagi teman-teman. Ayo bunyi lagi teman-teman. Ayo, sebentar lagi teman-teman. Teman-teman, bunyinya teman-teman. Wah, mantap. Ayo. Lihat, perhatikan. Dari sebelah sana teman-teman. Harus berdiri teman-teman. Yuk, 1, 2 teman-teman. Ada 2 teman-teman. 2 teman-teman. Terus berbunyi teman-teman. Terus teman-teman. Terus bunyinya terus. Judulnya apa ya? Pas anting telolet di belokan Cidolog. Basurita henti-henti. Bagus teman-teman. Kita mudah-mudahan ada lagi teman-teman. Masih berbunyi teman-teman. Masih berbunyi. Ya. Barangkali masih ada rezeki teman-teman. Kita dengarkan lagi. Sinyalnya di balik bukit. Ini apa nih? Mobil kecil? Atau di belakangnya ada mobil besar? Kosong Pak, kosong. Yuk. Kosong. Mudah-mudahan di belakang ada lagi teman-teman. Bis kecil teman-teman. Yuk. Ini Tasik Pamengpeuk, Cipatujah, Ciheras. Jalur sini teman-teman ke Kabupaten Garut. Nanti di Cipatujah belok kanan. Sudah kelihatan teman-teman menitnya teman-teman. Yuk mobil kecil lihat. Kecil.
Kita beri waktu 5 menit lagi teman-teman. Kemana Pak Dudung? Ngaheler? Oh. Nanti kita pindah teman-teman, mungkin ke sebelah mananya. Ayo, si Akang Sekotlet tahu langganan Amo tuh. 3 menit lagi teman-teman. Hati-hati bawa anak. Gus. Biar kijang masih bagus teman-teman. Kosong pak. Terus yo. Panjang juga nih, apa namanya ya, mobil yang elf yang panjang begitu biasanya dipakai untuk travel teman-teman. Matahari sudah mulai panas nih, sekitar jam 9 sampai setengah 10 nih. Panasnya mulai terasa teman-teman. Kita akhiri dulu sampai di sini teman-teman, mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.